mae byddai'n poeth i fyny'n ynghylch y defed ar gyfer y bencampwriaeth adran y brydiau cyfandirol. Malcolm, mae yna gig fyny'n yng ngwir ystyr y gair. Mae llon llawg o gig fyny'n. Ydy ta le ti'n cyffwrdd â gig. A ti bod, mae nhw'n edrych yn ardderchog yn ydyn nhw. O'r texel, yr holl ffordd i fyny, ti bod, mae gyda ti'r texel glas. Mae nhw'n edrych yn wych, a ti'n bod, mae nhw'n cael eu troi allan yn wych, a bod, i edrych yn o bellter, mae nhw'n wledd i'r galon o'n enw, ti'n bod, a mae'r pinnacle y diwrnod mae'n un gyda nhw'n awr, a dwi'n siŵr bod y calonau yn cadw i droi yn go gyflym ar hyn o bryd. Par o dexels da, mae'n un dexel pyr da. Ar y chwyth, mae'n un y par da, lled yn yr ysgwydd, a'r lled na'n cario holl ffordd dros y cefau nôl i bôn y cwt, fel ni'n gweud, neu i'r part ôl. A chi'n gweld y cig na'n llanw dwylo y beirniad? Ti'n bod, mae'n rhoi i law ar y cefau ar y cwarteri ôl, a dyw e ddim, fel arfer ar rhai brydiau, mae'n synco mewn oherwydd y gwlân, ond mae'r hain yn galed. Does na braidd ddim gwlân arno nhw, a beth i ti'n gweld yw cig. A'r hain yw'r texel, nillodd dosbarth y texel, y ddoi oedd o Steve a Sarah Gibbons. A'r hain, y perchnogion hyn yn nillodd y prif bencampwriaeth fan hyn y llynedd gyda'r texel. Wel, dwi ddim yn syni, mae'r hain yn bar ar dderchog, a mae'r ddoi yn paro lan y dda, mae'n yn gweddi'n dda efo'i gilydd. Mae gyda ti bach o hyd, a fel o'n i'n gweud, lled yn yr ysgwydd, a hwnnw'n cario'r holl ffordd i'r cefen, a maen nhw'n sefyll yn sgwâr yn naturiol. Mae'r ein yn berig, dwi'n meddwl. Nid yn unig falle ar adran hon, maen nhw'n bosib y prif. Yr holl ffordd, mae gyda ti bar da o dexels glas. Nawr, yr un peth to, ti'n gweld y beirniad yn mynd dros i cefnau nhw, a mae'r law na braidd yn symud o gwbl. Maen nhw'n trafod y dda o fnadw. A mae'r ein yn sglino fyd? O'n i, mae'r hain, o'n i'n cael bach o... Wel, bowdwr y paint felly, neu bach o sglain arno nhw. Mae'r sbleis ma'n... yn dangos nhw lan yn wedi gyda'r goleuadau wrth i pennau nhw, maen nhw'n sglinio. Mae'n gwneud gwaniaeth, yn dwi? O, mod i, mae'n gwneud gwaniaeth, dwi'n gwneud dim gwaniaeth i'r beirniad. Na. Ond i'r lygad, i'r bobl, i'r cyhoedd, o di, maen nhw'n edrych yn yfryd. A dyna beth mae'r arfon goswyr yn dda o wneud. Parhau i'n sicrhau bod y safon yn cael ei adlewyrchu a bod y cyhoedd tu allan yn gwerthfawrogi ar hyn mae Cymru yn gallu cynhyrchu. Wel, y peth yw e, mae'r un peth a unrhyw beth, sioe haf neu geia, pan wyt ti'n mynd mas i'r cilch, wyt ti'n moyn nhw edrych ar eu gorau. A fe wneud i unrhyw beth Wel, mae pob arfon goswr dda a moyn bod beth sydd gyda ti ar y diwedd, bod ti wedi gwneud dy orau glas i droi fe allan. A na beth mae'r Rhys wedi gwneud fan hyn. Mae wedi gwneud popeth allai, achos mae wedi dod i'r brig fan hyn. A wyt ti ddim yn gwneud y fory, mae'n rhaid wneud y heddi. Yn debyg i pan mae'n menyw yn mynd allan, rhoi bach o fake-up arno. Wel, ond wedaeth o ti, mae prydferthwch naturiol yn hollol bwysig, ond mae tymau bach o bwrw'r y paid falle, jyst yn rhoi'r sglein arno. So, yr Beltex glas oedd o Rhys Francis, Pusyl Lucha, Llanfynydd, a wedyn mae'r beirniad ar hyn o bryd o'r Beltex oedd o Hywel Williams, Taldrym, Llanfeisant. Oeddi, par o Beltex pyr gyda Hywel, a mae'r Hywel wedi cael sioi dda i fyny yma ddoi, a heddiw rwy'n siŵr, a'r hain to yn edrych yn dda. Mae'n mewnledd ar galon. Mae'r beirniad Andrew Atkinson yn symud fel Cathy Guthrell, Malcolm. Dwi'n meddwl bod yna gynlyniad ar y gorwel. O, mae pentos dy fe. Mae gyda fe bedwar par aruthrol o'i flanau, a fydde'n un teimlo yn tybio bod yna bentos o'i flanau, ond... yn bersonol, mae par da o dexels mae'n un... Maen nhw'n edrych yn dda, maen nhw'n hyd, lled, uchder. Maen nhw'n gweddi'n dda efo'i gilydd a maen nhw'n llawn cig. Wel, Steve a Sarah Gibbons o Aberhondi, rhain wedi ennill yr adran hon y llynedd a mynd mlaen i ennill y prif bencampwriaeth. Maen nhw'n hen lawr ni. Maen nhw'n gwybod beth sydd angen ar gyfer y job. Ond mae gyda ni, fel o'n i'n gweud, mae gyda ni bedwar par da. Mae'n glod iddyn nhw bod nhw wedi dod i'r man ma. Mae nhw'n crynu nes gyda nawr, achos mae'n meic yn wylo'r beirniad. Dwi'n crynu hefyd, achos falle bod fi'n anghywir tro yma, ond na, ti'n bod beth,
byddwn i'n synnu dim tywod, unrhyw un o'r pedwar, ond i fi roi pen ar y bloc, dwi'n reit off o'r Texel. Mae fe'n camu teg at ddiwedd y llinell, ond a'i trio twyllio ni mae fe. Wel, mae'n rhaid ddefnyddio se, mae'n rhaid cadw ni feddwl. Creu y drama. Wel, na beth yw e. Ond mae'n dod yn gosach ato ni? Nadi, mae Dani. Steve Asir a Gibbons. O, sawn heiddiannol o'r wobr, mae nhw'n edrych yn anhygol, wara teg. Wel, maen nhw'n bictiwr, yn nhw. Maen nhw'n bictiwr. Se chi ddim darlunio nhw yn well? Wel, na. Ti'n bod, maen nhw'n, i ddefnyddio gair Saesneg, maen nhw'n mirror image o'i gilydd. Ti'n bod, yn nhw, maen nhw'n edrych yn dda. A dyna'n union beth sy'n angen ar gyfer y ffair, pa'r da? Mae'n rhaid ti gael e. Achos na beth yw'r gystadleuaeth, pa'r wyn, mae'n rhaid ti gael e. Wel, diolch yn fawr, Malcolm. Fe ai draw nawr i siarad gyda Sir a Gibbons, achos ti'n siŵr be fydd i wrth i bodd gyda'r cynlyniad yna yn parhau i gyrraedd y brig fan hyn yn ffair Eia Cymru. Sera! Now I'm really as chuffed as nuts. I can't believe it! Oh my god, I was just like... I just can't believe it! Isn't it fantastic? You're shaking! Brilliant, I know I am! I wish this was full of whiskey. I'm sure we'll have a bit of that later on. No, we will, I'm sure But not before the championship. No. Oh, no, we got that bit to do. Yes. Yeah, we'll just come in for that. That's it. Well, how many of these have you got? Oh, we'd have about 20 Texels. And we got some Dutchies and Wim, and we got a tap. So, And blue Texels. And Bell Tex. And Charolais. Bit of everything. And everything. And some Bantams. Keeping you we young. We don't show those yet, though. Well, I don't know what's keeping me young. I don't feel young. But you're in a minute, 26. Yes. Well, congratulations to you. Thank you, love. Thank and you we'll so much. And we'll see you later on. Okay. Thank you. Thank you very much.